E vwala, bonzour. Kot nou adres nou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Pour ou ki alekout, mersi pour gard sa randevou. Bonzour, fer ou byen konfortab. Ozordi nou pou koz lo en nouvo linisyativ, enn ki sirman pou atrakte bokou bann zenn ki apresye lemonn kot nou antre dan bann lemonn imaziner, dan bann lemonn kreativite. E vwala kot ozordi nou pou koz lo en premye dan Sesel, Seychelles Film Academy. Mon annan gran plezir ozordi pour koz avek sa dimoun ki pou donn nou bokou, bokou lenformasyon kot sa linisyativ i sorti, kot nou ete an se moman e kot nou vizyon i ete pour lefitir. So, san tarde, medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir avek Msye John Etienne, pa nouvo lo Bonzour Sesel. John, konman sa va? Bonzour. Bonzour, konman sa va ou menm? Mersi pour invit mwan pour rankontre mwan ozordi, pour mon koz lo sa gran proze. Ozordi bomaten, avan ler nou al lo tousala, John, dite, kafe, delo, lot fwa mon ti demann ou, me selman mon krwar mon bezwen redemann ou pour bann ki pa'n ganny sans. Konman John i konmans son lazournen e ki ler John i konmans son lazournen? 3 er bomaten. Wow, vreman boner, en? 3 er bomaten. An realite, la, mon pe res Moscou bokou, e laba i gro liver. Bann dimoun dir mwan, ki mannyer ou ekrir nou, ou pe anvoy nou travay depi 4 er bomaten. Nou, prezan, nou pe al dormi par ler, akoz time difference sa, en? Wi, i pa zis sa, me selman se ki sa gro lafreser, zot lev tar, zot lazournen i plito for apremidi ziska nou travay, ziska mon teach laklas ziska minwi laba. OK. Alor, ou konpran, i diferan. Me mon demann ou, ki mannyer ou'n fini laklas, apre ou pe anvoy nou. Se en labitid, mon leve tou le 3 er bomaten, mon study, mon lir, mon fer bann resers ki annan pour fer, e mon fer bann louvraz ki annan pour mon anvoye. Wi. Annan de trwa Seselwa ki fer sa. OK. E sa ve dir nou kapab konklir ou en night person? Non, an realite, mon sey swiv en pe maksimonm sik soley e sey obzerv lanatir, ou konnen. Einstein i dir ek ou, regard lanatir, ou a konpran lemonn pli byen. Alor, ler soley i kouse, ve dir lizye dimoun i byen fermen. Se pour sa ou pa war lalimyer. Alor, mon sey fer fason, be avan mon ti en dimoun ki, mon night, mon profesyon i night, be i pa tro bon pour lasante li sa. Alor, mon plito sey fer fason dormi pli boner, 10 er, petet apepre konmela, 10 er edmi. Wi. Apre, mon lev sa 3 er bomaten ki donn ou en lenspirasyon ekstraordiner. It's a nice time to wake up, isn't it? Egzakteman. Prezan, la mon leve, mon fer dite, mon soz, mon remet mon lespri, mon koz ek liniver, konman al deor. Wi. Apre, mon dir mersi pour bann keksoz ki anvoy mwan. E apre, la, mon konmans direct lo bann zafer, la, swa mon bolpen dan mon lanmen, swa mon zafer tablet, computer, whatever bann zafer. La, mon konmans antre dan sa bann kreasyon, bann louvraz. En kestyon ki ou'n demann mwan taler, kote mon ganny mon lenerzi, mon pou ranvers sa kestyon lo ou menm prezan. John, kote ou ganny ou lenerzi? Akoz ou en dimoun vreman aktiv, en? Hyperactive, e tou moman dimoun ki konn mwan, zot pa konpran ki mannyer mon fer kantite travay, kantite proze an menm tan, whatever. Non, me sa, setadir, ou enspire, tou dimoun i lo later ek son misyon. Wi. E premyerman, mon dir ou, mon demann bann Seselwa pour ekout byen ki mon pe dir. I annan keksoz ki apel saturated fat dan lavi, ki fodre ou vey li byen. Akoz bann lagres, fodre pa ou manz bann lagres, akoz i fatig ou. Alor, mon inyor tou sa la, mon sey manz bann keksoz pli natirel ki sa lanvironnman ki mon viv ladan i ofer. Wi. Pwason, legim, fri, sanmenm sa toultan mon dir, mon al ansi, mon fer zarden fri, mon kapab manz any fruit, konmsi ki mon le, nenport fri. Alor, mon krwar keksoz ki ou manze i nimero enn, apre ou lenspirasyon, apre, ou konnen dan mon fanmir, mon get mon manman, mon demande ki mannyer manmi toultan i debout, i travay, travay, travay sanses. Ou konnen, se en kalite metabolizm ki nou annan, ki fer ki ou bezwen brile. E se mon reste meg, mon pa, akoz mon hyperactive. Wi. Vwala. OK. So, sa lenerzi, lanatir i enspir ou, ou kreativite i vin natirelman par sa, ki fer ki ozordi, zisteman, nou pe asize dan sa sez pour nou koz lo en proze, mon kapab dir ou baby, si nou met li koumsa, ou sinon i annan lezot partener? Sa ve dir, parey, Angle i dir li my dream project, Wi. Franse, mon projet de rêve, Wi. E mwan, an Kreol, mon proze, mon rev. In toultan en ou rev sa. Si nou pe get en pti pe devlopman ou karyer over the years, annefe, mon ti ankor zanfan, ler mon ti war ou lo lasenn pe fer teat. For some reason, la, an se moman, ler ou vin avek sa proze, it all makes sense. Wi. Eski nou kapab dir i sa dernyen sapit, sa revelasyon, parey nou servi Labib pour John Etienne? Wi, mon krwar mon dernyen proze, ou konnen, parey mon ti dir dimoun, mon dir orevwar stad, ler mon ti fer spektak Mon Pei, 2018, mon ti dir orevwar stadium shows. OK. Mon en dimoun ki aksepte lavi ek son realite. Mon letan pe ale, mon bezwen hand over. Alor, mon dernyen keksoz mon ti a kontan fer, fer en proze ki mon'n reve, akoz, konnen, premye keksoz, ler mon ti al etidye, premye 2 an, sinema ti for konsantrasyon dan mon letid. E mwan, mon toultan kontan gran lekran, e mon ti bezwen aksepte bann realite ki bann kondisyon dan mon pei pa ti permet pour mwan fer sa, ler mon ti retournen. Mon ganny kantite difikilte ler mon retournen isi. Ou ti war mwan rebel, rebel. Wi, mon ti en rebel akoz, mon pa ti en rebel akoz ti devret koumsa, ki mon ti bezwen ensig limazinasyon dimoun pour li konpran. Mon pou poz ou la, lo la. Sa mo rebel, bokou fwa i ganny enterprete dan sans negatif, me parfwa i enportan pour nou annan sa pti konponan rebel pour fer sa, se bann rebel ki kree bann sanzman. Wi, egzakteman. Ou revolisyonner, savedir, get mwan, mon ti santi pour dir, e i ankor preski parey, pa ankor tro sanze dan Sesel. Fodre nou fer fason nou sanz li si nou al devan. Alor, nou ti annan en konsep tabou, e nou mal enterpret lakiltir bokou letan, e sa in plonz nou dan en presipis enorm. Nou napa en problenm politik Sesel, nou annan en problenm kiltirel. E mon ankor ensiste, si bann dimoun pe ekout mwan, ki dan Leta, i ekoute, dan pei sivil, lavi sivil, etsetera, zot sey konpran sa konsep i anmennen, dir, nou pa'n pran sa sans pour nou elve lepep byen. Atraver bann valer kiltir, atraver literatir, atraver, ou konnen, ozordi, nou bann zenes pa konn nou listwar. Nou napa civic education. Konpran mwan? Nou napa en kantite keksoz ki enportan, non? E la ki mon pe share mon lavi ant Larisi ek Sesel, i fer mwan pli vwar akoz sa nivo kiltir ki sa pei i ete, son nivo ki'n arive, ekstraordiner, vreman. E ler mon gete tou bann defi sosyete, ou konnen gete, i annan lager Larisi ki pe on la. Me ou pa ni menm santi li, akoz sa kiltir i telman for, ou konnen? Me si nou pou get an term listwar li menm li, pour sa zenn zenerasyon ki pe leve la, se zot paran e zot aryer paran ki ti'n devret met tousala in black and white, or an portre, parey ou SPU, an lenformasyon ki sa zenn zenerasyon ki la, i ganny akse avek. Mon toutafe dakor ek ou, e toultan, si ou pran tou mon bann recording ki mon'n fer dan tou entervyou Sesel, ou tann toultan mon retourn lo la. Sa bann piti, piti lekel? Savedir nou ki responsab. Mon annan de zanfan. Enn in al Paris, in al dan Haute École de Politique et Relations Internationales, in vin en graduate tre byen. Mon annan en garson ki'n fer letid syantifik, ozordi pe fer enn de bann biznes Sesel, i pe debrouye. Mon de piti, nou reste dan menm landrwa, Roche Caiman, kot sa bann manrmay ki'n tonm dan ladrog partou. E ozordi, e mon sagren, enn son pli bon zanmi, pti pti zanfan, in mor atraver ladrog. E lot zanmi ankor in mor atraver ladrog, e i annan in al dan prizon, i partou. Me mwan la, mwan, mon ti pe edik zanfan lo menm platform, me ti annan en diferans. Eski petet i annan sa mankman valoriz zenn ki pe aktyelman travay, akoz i annan bokou zenn ki pe travay, i annan bokou zenn ki fonde dan zot rev e lenspirasyon e vizyon pour lefitir, me nou pa pe valoriz sa bann zenn, nou tant pour nou konsantre plis lo negatif ki pozitif, ou pwennvi lo la? Me Sylvie, ou pe koz gran filozofi ki mwan mon share, ki mwan mon partaze, e mon dir ek zenes Seselwa, mon krwar dan ou. Mon krwar dan lazenes. Mon krwar, ou konnen, in ler pour nou konmans donn pouvwar lazenes dan sa pei. Akoz, gete, ler ou vyeyi la, ou lenerzi tonbe, maladi konmans atak ou, etsetera. E ou konnen, toultan dan sosyete fodre ou annan balans. E Film Academy pe annan sa travay pour li vin fer li. Wi. Li osi li. Alor, ou bezwen annan balans. Wi. Vedir, ler en dimoun i debout ant de zenerasyon, sa zenerasyon pli vye avek zenerasyon pli zenn, i annan en balans e i bezwen aksepte toulede lezel pour anmenn zot ansanm. E toultan mon fer en referans avek Prezidan Obama Lanmerik. Alor, mon kontan fer, akoz mon menm dat ek li, an realite. Prezidan Obama, ler i vin prezidan 48 an. E ler mon gete ki in fer pour tir lekonomi Lanmerik dan sa presipis ki ti ete, ki ti pou annan konsekans enorm dan lemonn, ki pa lemonn pa'n ase met konsantrasyon lo sa ki sa boug in fer, konpran? E ler ou get dan kwa kote i ti sorti. Sorti dan en fanmir ki mixed blood, konmsi nou dir, plito pli kote nwar, son kouler lapo, etsetera. Wi. I ti kapab vini fer keksoz radikal. Me i pa'n fer li. In balanse, in pran konsyans leta sosyete. Akoz? Se en nonm ki annan en gran kiltir. Alor, e in toultan krwar dan lazenes. In krwar dan lavenir. Alor, ler ou gete sa bann lenerzi, sa bann nivo, mon krwar i enportan pour nou fer bann kalkil. Mwan, mon toultan dir, nek pour dousman, dousman, bann ki pli vye, konmans hand over pouvwar ek lazenes. Nou pou al dan sa konversasyon petet en zour dan lefitir. Mon krwar i devret en konversasyon lo li menm an globalite. Mon krwar sirman bann zenn ki pe ekoute ozordi, i ganny enspire pour petet, pourkwa pa, mazin en karyer dan politik dan lefitir, me politik ki pou anmenn en diferans, ou sinon sa vizyon ki li sa zenn pe enspire. Lo kote Seychelles Film Academy, Msye Etienne, annou konmans avek premyerman, ou'n koz en pti pe lo sa vizyon, kot in sorti, sa rev depi dan lepase. E an se moman la, kot nou ete, Seychelles Film Academy? OK. Premyerman, permet mwan dir enn de pti mo an angle. Akoz mon kontan konmans avek gratitid. Mon ti a kontan remersi tou bann dimoun ki ziska ozordi fer gro zefor avek mwan. I en proze an devlopman ki nou pou anmenn devan pei, pep Seselwa. Wi. Mon anvi ki apartyen a sa pei, sa rev. Alor, e already, i deza annan bann dimoun ki deza dan sa rev, ki dan gouvernman, ki dan tou seksyon ki nou pe batir sa ansanm. Dan en komite ki nou met ansanm, wi, e ti ganny inisye kot Minister Lazenes an realite, Minister Zialor. Depi lontan, ou konnen, Minister Zialor, nou'n fer en kantite proze ansanm, nou'n tonm ater, nou'n remonte. E nou toultan dir, si ou pa fail, ou pa konn douler rekonmanse, ou pa ale ziska ou reisi. Sa ki, nou tou nou'n fail dan lavi dan serten keksoz. Me se perseverans ki fer ou ale, et cetera. Alor, ou bezwen osi konpran letan ki ou operate ladan, mon a eksplik ou akoz apre sa en pti kou. Alor, Seychelles Film Academy, pour mwan dir an angle, mon ti a kontan remersi de trwa dimoun. Number one, I would like to thank few people who are supporting me in this project, and since it is a mixed local and international team working together for this project that I'm leading for now, together with one of the professors, one of my course mates in Russia, Professor Vladimir Baicher. Number one, I want to thank him because he's bringing so much of his experience and world experience in this domain to help our country put this project together. Whole team, the Michael Chekhov Center in Moscow. I'd like to thank the Russian ambassador, Mr. Artyom Kozin, and his deputy, Mr. Alexander, who gave a lot to this project. I'd like to thank Minister Marie-Céline Zialor herself, who's been a catalyst in this project, the development. I'd like to thank very specially President Faure. If today I'm able to be abroad working on this project, he's been really a big pillar behind me, pushing, because he always told me, "John, let not go down the cause of culture." You know? And I'm very grateful for his support. Even Vice President Vincent Meriton, who supported me in this project, he even came to Moscow to see me. And I mean, the team, my team, who's together now, Tessa Fanny, Helen Noon, who's the Miss Chow, who's the PR, who's doing a lot of work, communication work. All the team, Miss Irina Lander from Italy, actress and producer, who's putting together the project, and I foresee her like the CEO for the beginning. I mean, Ambassador Patrick Victor, who's patronizing the academy until it will go to opening. Mr. Jimmy Savy from National Arts Council, the CEO of SPC, who's giving his support behind the project, Miss Jean Hassan and Mr. Michael Wozat from Cable and Wireless, who are together on the committee, and Mr. Albert Duncan from the Youth Department, CEO of SNYC, Mr. Kevin Vidot, who's now joined the team, and all the other members, especially, special mention for Dr. Zelim at Seychelles University and UNISEI, because we want to bring the academy in the University of Seychelles to open the film section, the department. Where will this academy be launched? Sorry, once again? Academy, where will it be launched? Okay. Well, the launching of the academy itself. The academy, it will take a while now, because what I'm doing now, to tell every Seychellois, we've made a lot of platform work, and now we've prepared the master classes who will show the people the actuality of the academy, filmmaking, what it is all about, We'll be bringing big masters in different domains, like in the technical domain, in the acting domain, in the directing domain, in the makeup domain, in the speech, diction, whatever. It's a huge components. Msye John, si mon pe konpran ou byen la, se ki ou pa pe zis kree bann akter, me ou pe kree tou en lekip teknik ki annan pour fer avek filming. Wi. E lakademi, se, fodre nou konpran byen ki savedir akademi. Se lakademi, se gran, i larz. Alor, pour fer sa, mon eksplike akoz mon krwar ozordi, premyerman, pour nou konpran akoz nou pe kree sa. OK, nou pe koz en kantite keksoz parey diversifikasyon lekonomi. OK. E ler nou ti konmans sa proze ansanm, vreman lo son spiral konmansman, lo son base platform, ansanm avek Madanm Marie-Céline Diallo, e komite, ti annan Patrick Victor lo la, Msye Duncan, ti annan de trwa Seselwa ki Minis ti'n met ansanm pour nou take off. Alor, mon krwar ti en lapel Prezidan Larepiblik an realite ki ti demann li pour konmans sa travay, akoz ti annan en Franse Seselwa ki ti le anmenn sa isi. Me apre i pa'n marse, be mwan mon dir, OK, nou a fer marse. Akoz nou, depi lontan, nou annan sa rev pour li, even before that. Wi. Alor, prezan, ler ou get ozordi, get mwan. Sa kalite ki Sesel i ete. Dan lemonn, mon a dir zot Seselwa, e zot devret fyer de sa. Me selman mon devret servi, pa zis fyer. Si ou annan dan pli gran studio, ki annan pwisans lighting, kontras lalimyer, labote, losean, grani, tou bann keksoz ki ideal pour filmmaking, wi, dan lemonn, enn dan meyer pei se Sesel. Akoz nou annan tou bann konponan, nou annan konponan koralyen, nou annan konponan granitik, etsetera. E nou en pei ki ozordi in devlop a en nivo stabilite tre for dan Lafrik, lo bann human indexes, nou premye, nou premye dan bokou domenn, wi, e nou annan bann sistenm kominikasyon ki for, nou annan lendistri touris elit, ki cinema making elit, i en gro zafer e profesyonnel. Alor, setadir, tou bann kondisyon i la, i pare. Alor, ler nou pou fer sa, nou pou bezwen prezan konpran, lakademi i en baz, e tou bann resers ki mon pe fer ek tou bann dimoun, menm bann dimoun ki'n vin isi, ki'n vin fer resers avek mwan pour nou konpran, wi, nou kapab fer sa, dir ek ou, this is the best place for cinema. Alor, e ou pou bezwen konstri son bann studio dan lavenir. Yeah. Sa lakademi pou en baz. E mwan, mon le ki pa zis Sesel sa, mon pe fer keksoz pour Lafrik. Sa groser kiltir, volim ki Lafrik i annan, ki vo de, koman nou apel sa, trillion of dollars valer. Nou pa pe eksplwat li konman Lafrik. E pourkwa ki nou pa fer sa sant vin sa Sesel? Fodre nou sorti dan nou lakok ki nou krwar nou dan en bwat nou'n fermen. Lemonn i gran. Koriz mwan si mon mal, wi, lepase mon krwar, si mon pa tronpe, mon tann zofisye dan gouvernman koz en pti pe lo bann diferan konsesyon, taks, etsetera, pour permet zisteman fasilit filmmaking isi Sesel. Eski sa i petet bann premye pa ki nou pe mete pour nou dan lefitir pe war kot bann film pe ganny filmen isi Sesel pour OK. Pour zisteman, parey ou dir, mon eksplik ou koman met dan sa diversifikasyon lekonomi. Wi, alor sa lakademi pou la pour Leta. Wi. An zeneral, mon eksplik ou ki fodre fer premye. OK, mon fek sorti en gran forum, ti annan bann Seselwa ki ti avek mwan, en delegasyon sorti sirtou Minister Lazenes. Johnny Volcere ti avek mwan, Msye Kevin Vidot, apre Marcus osi sorti kot SNYC. Nou ti al Saint Petersburg, kot ti annan en massive forum lo all forms of art. OK. E mwan, nou de Johnny, nou ti reprezant, mon ti pe reprezant FKS, Fondasyon Kiltirel Seselwa ladan, e ki annan osi en gran par pour zwe dan devlopman Film Academy, akoz nou le ki sa i belong to Sesel, i son tradisyon. Parey i annan Hollywood Lanmerik, wi, i annan Bollywood Lenn, i annan, be nou, mon anvi kree Shellywood Sesel. Me eski nou pou fer sir, si mon kapab poz ou la, OK, eski nou pe fer sir ki akse avek tou sa bann loportinite i across the globe e pa zis serten ki pou benefisye atraver bann leksperyans ki sa lakademi pou prezante? Egzakteman. Mon vin lo la en pti kou. Alor, premyerman, ki fodre nou fer? E ler ti nou ti dan konferans, ler nou ti pe ekout bann gran masters, bann gran direkter, ki mon bann egal dan lekol. Ou konnen, mon sorti fer bokou bann master classes dan Larisi la. Wi. Alor, ler pe koze, pe koze, Johnny o bor mwan, mon dir, be get sa. Tou sa ki, apre i dir mwan menm osi, tou sa ki ou ti'n dir, ou ti pe dir depi avan. Sesel. Alor, e zot ti pe koz lo en keksoz ki tre ideal. Ti annan en enstitisyon tre enteresan ki ti apel en film rebate. Se lalwa ki diriz film. E nou, Sesel, nou pou bezwen fer sa imedyatman. Pourkwa? Wi. Mon anvi protez kiltir sa pep, mon anvi protez valer Leta Seselwa. Wi. Alor, parski si nou le fer devlopman film, nou pou bezwen fer en film rebate. Se lalwa ki diriz film. Mon'n koz ek Msye Dofe, mon krwar i deza annan en preparasyon ki'n ganny fer. Be, ou konnen, e la ti annan bann deba lo ki mannyer e kwa ki ganny mete dan sa film rebate laba. Fasinan, enteresan, e bokou keksoz i telman paralel akoz, mon eksplik ou pour Seselwa konpran. Sa lanvironnman ki ou annan, ki nou taxpayers i devlop, i pey sepa konbyen milyon par lannen. En dimoun i vini sorti Lalmanny, whatever pei, mon pe dir son legzanp, i vini pran tou sa bann kad zoli ale pran, i advertiz son bann prodwi avek, Seselwa pa ganny nanryen lo la. In pey en tiket avyon, in vini, enjoy, i ale. Fodre arete sa. Fodre pour filmen, ou annan en drwa pour filmen dan nou pei. Wa? Fodre annan serten kalite. Parey, OK, si, parey mwan mon pe propoze vwar dan lefitir, si nou kree Shellywood, bann boug fodre pa kopye, akoz kan pour sey kopye pour kapab fer parey nou, aktyelman. Mwan, nou pe vizyon li. Alor, se ki fer krwar ou annan sa. E sa bann film, i vin isi, nou kree bann studio. OK, nou pe koz tourizm, wi, nou pe koz diferan keksoz, be oli diversifye, diversifikasyon. Me si nou fer sa, pour vre diversifikasyon, ou annan kat zil ki ranpli avek zis studio sinema, par egzanp. Kot bann gran, gran film production, i vini, vin fer bann montaz isi. Bann travay, shooting, et cetera, e montaz. Alor, ki arive? Zot lwe sa. I annan lalwa. Si zot vin shoot isi, i annan serten rol dan sa film la, ki sa film rebate i bezwen dir avek ou. Ou pa pou kapab anmenn bann dimoun ki fer bann figiran, par egzanp. Oubyen donn Seselwa sa bann rol. Larzan reste. Ou pa pou kapab vin isi, dan sa lalwa byen ekri, pour ou vini e anmenn ou driver pour vin drive bann car hires isi. Oubyen pran Seselwa pour ganny sa bann benefis. Ou pa pou kapab anmenn tel prodwi, oubyen sa film rebate la, i met tou sa bann kondisyon. Anmenmtan, fodre pa i tro brital. Wi. Pour li fer vin atrakte de kote. Mon kontan parey ou ti dir taler, en balans. Nou bezwen kree balans. OK. Alor, nou bezwen travay sa, e ler ou pou annan en film academy, wi, i pou kapab ede ganny tou bann spesyalis. Fodre nou arete krwar pour dir any Tom, Dick and Harry, parey Angle i dir, i fer tou kalite louvraz. Non, i pa fer koumsa. I annan son spesyalite dan tou sa bann domenn. E fodre pa nou per pour nou pa, ou konnen, nou ti napa en Management Institute Sesel. E Msye Morel ti konmans sa lide. Ozordi nou annan li, e gete konbyen managers ki nou pe kree. Nou ti napa en liniversite Sesel. An realite, dan bann premye konmansman, Prezidan James Michel i kapab dir zot sa letan, mon ti al ek Msye Morel kot li, pour nou al dir avek li, nou anvi kree liniversite Sesel. E mon annan briefcase of documents ki mon ti konmans avek en profeser, wi, sa realite. Profeser Varatilnikov, nou ti vini. E mon konnen Prezidan Michel ti annan en bon relasyon avek Msye Morel, et cetera, ansanm. E mon pa konnen si la dan konsep in ale. Ozordi, mon kontan ki en dimoun i fer liniversite Sesel. Ozordi, nou pe prodwi nou bann prop spesyalis. Me sa osi parey dan sa domenn, wa. Me ki annan ki enportan, se ki lepep i vin ansanm. E sa zenes ki nou pe koze ozordi la, ki nou bezwen elve li, la ki kapab elve. E mon a dir zot, si nou arive fer Lakademi Film isi, e nou kapab devlop studio ki i pou attract, e tou bann dimoun ki mon'n koz avek, i dir sa pou en fenomenn dan Sesel. Wi. Alor sa pou anmenn en kantite, mon pasyonnen par sa, akoz in mon rev mon lavi. Wi. Ou konpran? E mon konnen pour dir sa, bann dimoun ki annan gran vizyon pour konpran egzakteman ki mon pe eksplike. Alor, dan sa sans, nou a ganny sans elve lazenes akoz en Lakademi Film, i pou met en standar pour fer dimoun konpran, wi, pour dir lamedyokrite pa pou pase. E en Lakademi Film pour protez kiltir Seselwa, pour devlop li, pour fer bokou resers atraver li. An realite, apre, i a vin ek son bann festival film. Parey, The Creole Colours, i kapab vini, par egzanp. Kot ou annan, OK, dimoun i fer Cannes, kwa ki pli zoli Cannes, son peyzaz ek Sesel? Mon pa war, par egzanp, si ou war, dir mwan, mwan, mon pa war. Alor, eski nou, nou pa kapab fer bann keksoz menm parey, ki kapab anmenn en gro, gro reveni pour nou pei? Eski nou pe mazin plis konteni kreol, plis konteni an term, parey ou'n dir, nou kiltir, documentaries? An zeneral, i vast kantite keksoz, konteni ki nou kapab fer e kree. Byen fondamantal, dan fondamantal ki mon pe ekri sa proze la, arete mon Moscow pe ekri li, en fondamantal ladan, se The Creole Magic. Mon apel li Creole Magic pour dimoun konpran, pour dir kouler kreol i mazik, i annan tanperaman ladan, i annan bote, i annan, e nou pou bezwen fer son parti antropolozik, anthropological. Wi. E sa la, i a fer dimoun aste resers avek nou. I ava fer bokou keksoz. Mon konnen mannyer pou anmenn li. Si Leta i pare pour siport mwan e lezot dimoun, kantite dimoun dan lemonn pe ralye otour mwan pour sa proze, ou konpran? Ozordi, Georgina Dillon, ki ki annan one of the most famous Creole magazine. Get sa madanm, en Seselwaz, i Lonn ozordi, pe prodwir enn the pli famous magazine kreol o monn ozordi. E get son magazine, an realite ki in fer, sa magazine i vann dan lemonn, e son dernyen edisyon, i ti portre sa gran levennman ki ti arive lo lansman sa fondasyon pour anmas larzan pour lakiltir, fund, dan State House. Lemonn antye i war ki pe arive. E sa i ganny mete lo internet, partou, i annan son site, et cetera. I ale. Se en propagasyon. Me ou kapab mazinen lafors film, ki kantite zoli zistwar dan bann zil kreol i annan. Ekstraordiner. Mon dir zot ankor, nou bann prens nou, nou osi. Akoz nou sorti dan bann prens Afriken, whatever, et cetera. Me nou pa rakonte nou bann zistwar. Ou war? Be sa film, i a vini, i ava rakonte. E Seselwa, son zenes, mon krwar dan talan lazenes, mon travay avek zot bokou fwa, e mon santi, mon anvi ganny sa platform pour mon fer zot konpran en keksoz selman. Disiplin. Disiplin e ledikasyon tre o dan sa domenn. Fodre vreman highly educated pour antre dan sa domenn. Akoz i en domenn, wi, ou annan bann talan ki pa bezwen sa groser nivo ledikasyon, me pour antreprann, akoz ou pe enfliyans lemonn. Kan ki nou ekspekte sa akademi i lanse e pour akeyir son bann premye zelev, pour konmans bann diferan progranm? Ou konnen, ou bezwen eksplik byen konman son seksyon. I annan domenn ki lakademi pou pran lo li, me i annan domenn ki byen partaz ek lezot. Se pourkwa kan en gro, nou pe travay bokou e nou bann papye in ariv kot Liniversite Sesel, mon ti fer prezantasyon Liniversite Sesel. Nou pe get posibilite pour nou, nou pe travay bokou sirtou avek Dokter Zelim, ki ansarz seksyon la, Department of Arts, dan Liniversite Sesel. Nou'n devlop sa papye ki pe ariv dan Sena liniversite byento. Nou ti zwenn avek komite egzekitif. Prezan i reste pour li, pour nou anmenn sa papye, akoz liniversite la pou aksepte bann proze sorti kot sitwayen. Alor, nou'n fini prepare, nou annan bann amelyorasyon ki nou pe kontinyen fer, e la nou pe prepar, mon annan en gro progranm, mon a donn ou, pour petet montre pep Seselwa, ki'n pare pour nou konmans bann master classes. Savedir pour nou konmans montre bann dimoun ki savedir travay lo en platform sinema. Savedir nou pe koz 2024 ouswa 2025? Pare, 2024, sa bann laklas pou konmanse. Alor, mon'n fini anvoye pour nou ganny sponsorship. E mon pe demann bann dimoun dan Sesel, bann biznes, akoz si ozordi, i pou arive demen ki i pou annan en film lendistri dan sa pei, tou sa biznes pou boom. Akoz lemonn antye pou war li. Nou ti fer Miss World, nou ti annan en problenm grav avek lenvestisman dan pei. Mwan, mon ti diriz artistic director pour Miss World, mwan. Mon ti fer kantite konsepsyon, dimoun pa konnen, mon dir, mon latet in fer en ta keksoz e mon kreativite pour Miss World dan Sesel. E ler apre Miss World, ozordi ki'n arive, nou'n menm ganny lenvestiser ziska tro bokou. Tro bokou, nou pa'n kapab menm supply zot demann. Akoz nou byen veye pour protez en pe pour Seselwa. Eden Island in ganny kree, lot, se en post factum of the power of arts. Ler ou ti annan Rowan Keating ti vin isi. Ler i sorti isi, Rowan Keating i fini sante dan Miss World, i ale fer If Tomorrow Never Comes la, en single. Gete konbyen mwan i ti reste dan chart. I ti ganny vwar dan Miss World, Boyzone ti vin isi, e Miss World ti pous zot, war. Alor, tou sa gro avertisman ki nou pa pe realize, akoz sa letan son kapasite viewers ti 2 bilyon dimoun dan lemonn. I ti dezyenm apre World Cup, Miss World. Ou kapab mazinen. E sa dimoun pa realize ti pas lo later sa pti pei ki la. E ler mon montre mon bann zanmi dan lemonn sa ki nou'n fer, zot menm pa le krwar. War, pour dir nou kapab handle sa bann groser. Me Film Academy, e Film Academy i en platform lo ki nou pou met bann fasilite, fasilitater pour devlop sa lendistri. E sa i pou en boost kiltirel enorm. E sa mon pou kapab garanti ou, en domenn kot ou pou ganny enorm lenvestisman, se dan, in the film industry. Vitman, nou letan pa permet nou pour tro expand, of course, definitivman, nou a retournen pour nou elabor lo konsepsyon sa lakademi. Ki en pti pe bann partner enternasyonal ki nou pe travay avek, definitivman, mon tann ou nonm bokou bann Ris ki pe annan bann partnership ladan, bann directors, bann akter, Itali osi, si mon konpran byen, ou annan. E an globalite, lekel en pti pe bann nasyonalite ki nou pou vwar, e petet bann zenn Seselwa pou eksperyanse, pour zisteman ganny sa bann lenformasyon e atraver zot kour avek Seychelles Film Academy? OK. ki mon, Seychelles Film Academy, i pou en idantite Seselwa, i pou reste pour Sesel, se pou apel Seychelles Film Academy. Mon ti kapab apel li Victoria Film Academy. Me mon pe demann Leta pour nou permet servi sa non, Seychelles Film Academy, pour nou vreman fer Sesel konnen. Mon rev se, mon en paspor, i en paspor Seselwa. Alor, mon le ki sa ki mon kapab fer, ki konman legacy deryer bann dimoun, si mon arive fer li, se ki nou ava annan Seychelles Film Academy, me ladan, nou bezwen konpran, nou pa pou kapab fer sa. Nou napa sa abilite aktyel la, nou napa, e la, i en keksoz mondyal. Nou pe fer sa, nou pou fer li pour en keksoz pour lemonn. Hollywood osi al dan lemonn antye. Bollywood al dan lemonn, tou keksoz al dan lemonn. Alor, partnership, pli gro partner ki mon annan, se the Michael Chekhov Center in Moscow, ki nou, mon pa kapab dir dimoun ki'n konmans lorizin sa travay avek mwan. E ler mon pe dir ek ou, se bann pli gran profeser. Michael Chekhov Center, mon eksplik ou akoz. Michael Chekhov, se en Ris ki ti imigre Lanmerik. E Hollywood i fonde lo en sistenm. Ya. Alor, Michael Chekhov, enn dan pli gran metodis dimonn, ki'n antrenn Clint Eastwood, Marilyn Monroe, Yul Brynner, you name it, Ingrid Bergman, Gregory Peck, tou sa bann gran, gran akter ki ou pa konnen, se zot in pas dan Chekhov teknik. E mwan, en pti Seselwa, mon'n arive ozordi vin parmi bann group elit ki reste dan sa pti ponnyen, ki vreman annan sa lekol. E nou rekonmans sa mouvman pour nou re-anmenn sa gran masters teknik. E la mon fek sorti fer bann gran laklas Moscow, bann master classes, e in vin en viris dan Larisi. E ladan mon pe servi kiltir Seselwa ozordi, Larisi pe tann moutya, tinge, sokwe, tousala. Mon'n servi son bann ritmik pour mwan devlop dan sa teknik Chekhov, bann nivo arto-scientific pour devlop bann akter ek bann direkter, zot kreativite, zot limazinasyon, etsetera. E ou pa pou le krwar mwan, in flanbe. Alor, e social media in ranpli ek sa partou, e la mon'n ganny envite pour al lavil, lot lavil pour mwan kontinyen al teach. E finalman, mon pou bezwen kree en studio, the John Etienne Studio in Moscow. Anba mon tit ki mon fer, kot mon pou vini, kapab kontinyen donn sa bann teknik, sa bann dimoun, e nou a move Langleter partou. Me parey mon pe dir ek ou, se ki sa partnership, i pa baze zis i Russia li. I world. Wi. Alor, premyerman, Langleter in deza, mon annan partners ki Langleter, an realite, zot pe pou fly Moscow pour vin kot mwan, kot mon pe fini ekrir The Film Academy. Mon annan China is ready to come. An realite, zot pare pour fer en triangiler avek nou. Nou sant, Lasin, Sesel, Russia, etsetera. Litali pou antre ladan, zisteman, parski sa dimoun ki pe mastermind avek mwan, the CEO, se en aktris ki reste Litali, ki en blooming star dan Litali, en producer Litali, an realite, la, preski toulezour, lo cast. La, i pe direct en film, i apel Jenny Lalander, piti Professor Beicher. Alor, non, Georgina Dillon, ki Langleter, ki pe met kote pour menm ariv Lanmerik par lot sponsorship pour anmenn sa bann keksoz ansanm. Mon annan dimoun dan diferan pei, Germany, definitivman, mon konnen mon bann gran zanmi, bann gran teknisyen dan bann domenn pour vini. E zot dir mwan, ler mon pare, zot pare. Sa vedir, an globalite, nou kapab dir, sa bann zenn Seselwa ki pou anrezistre avek sa Seychelles Film Academy, pou ganny loportinite pour frot zepol avek bann gran non. Bann star mondyal. E la, aktyelman, ler mon Larisi la, e mon pe retournen, mon pe al zwenn, ler mon pe dir avek ou, mon zwenn ek bann Oscar winners, bann Palme d'Or winners, e sa bann boug in pare. Mon zwenn enn gran direkter, Mister Ernst. Mon dir li, be, ou pou pare pour donn mwan en koudmen, akoz mon konn son kalite travay, son volim, pour ede devlop Seychelles Film Academy. I dir mwan, ya Lou Blue Seychelles. I love Seychelles. Mon pa ni ti menm konnen, i dir mwan, in al Fregat, in North Island, in Desroches, i dir mwan, mazinen, en boug lo sa nivo, ki'n win sepa trwa award dan lemonn, i dir mwan, ou pei se en film studio. E i dir mwan, li, kontakte li anytime. Mon annan bann gran, an Risi, mon annan tou sa bann pli gran non. Zot pare pour ed nou, kantite. Alor, nou a gete, Lasin in pare, Langleter pe pare, Litali in pare. Sesel in pare? Gete, e ler mon krwar mon fou. Me selman mon pa fou. Mon a dir ou en keksoz ki mon santi. Tou dimoun i oule sa. Mon pa konn en dimoun ki mon'n koz sa project, ki mon'n fer kantite prezantasyon dan liniversite, partou. Tou dimoun i kontan. Annan en problenm isi. Nou kontan zafer nul est prophète dans son pays. Si ou war ki mon'n fer Larisi la aktyelman la. Konmsi mon get sa respe ki ou gannyen. Mon krwar Sesel in pare. Ou konnen ki in pare? Lazenes in pare. Zot anvi sa. Zot swaf. Prezan pou depan lo nou, sa paran ki annan sa zenes, ki ozordi nou pe lead. I annan dimoun ki'n pare. Wi. I annan dimoun ki'n pare, i annan dimoun ki konpran, ki anvi. Me nou bezwen fer en zefor pli gro pour nou pare. Konpran? Nivo lakiltir, nivo prive, prive, byen konpran. Finalman, ozordi, kantite piblisite ki mon'n fer pour Sesel aktyelman, sak fwa mon'n prezant en paviyon Sesel, i annan lo internet partou, sa laplodisman ki annan ekstraordiner. E kantite dimoun ki'n dir mon'n fini pe boukte pe vin Sesel next year, Russia. E Russian se nasyon ki depans plis isi. They are spending people. E bann dimoun ki mon pe fer lekol ozordi, gete, ki mon pe teach Russia, se bann akter profesyonnel, ki annan de santenn mil dimoun lo Instagram ki swiv zot. E sa lafors piblisite ki mon pe fer, zis ekspekte sa boom ki pe al vini pour zot cope avek client sorti laba. Akoz? Ki rann mwan ankor pour demann ou sa kestyon, eski Sesel in pare, Msye Etienne? Well, si nou Because I don't believe you answered my question. Si nou anvi dormi, nou pa pou pare. Eski mon kapab azout en mo ki petet in ler pour nou aksyon? Be fodre, be par egzanp, get mwan. Nou koz bokou. Wi, mon eksplik ou ki arive. Mon dir ou ki arive. Mon dir ou ki arive. Se ki aktyelman, ler mon pe devlop sa proze, tou dimoun ki'n ed mwan financially, pour le moman, Msye Andre in donn mwan tiket li pour ale. Msye Andre. Apard sa, tou dimoun ki'n ed mwan se dimoun enternasyonal. Mon pe atann. Eski nou annan mankman pour apresye sa vizyon, pour apresye sa rev? Eski petet nou, mon pa anvi dir, eski petet nou pa krwar dan sa rev e sa vizyon? Non. Konman en pei. Mon krwar si dimoun i follow byen mon bann pattern. Wi. Pour mwan ki mon'n fer dan Sesel. E fodre dimoun i konpran, mon pa'n fer, pa gouvernman ki'n donn mwan larzan pour fer sa. Mon'n fer mwan menm. Zanmen mon'n gete ki mon pei pe donn mwan. Mon'n toultan fer. Mon'n sponsor mon pei, mwan. Throughout mon lavi. Me selman prezan, in ler pour konmans sponsor mwan en pe, pour sponsor zot back. Envestisman? Envestisman. Envestisman. E mon pa pe demann zot bann gran zafer. Sa bann proze la pour pey son lekol li menm li. I pou envesti li menm li. Me ou bezwen met en, kas en dizef pour manz. Kas dizef pour fer lonmlet, Msye Etienne? En lonmlet sa groser. Me tou sa ki pe arive, se mwan, mon krwar, mon asir ou pour dir ozordi, pa tro worry, panse i diferan. OK. E mon menm ase sirprann. Sa ve dir nou annan lalimyer. Lalimyer i la, lalimyer i la, be bann dimoun ki annan lentere entans ladan, i enkrwayab. E mon va dir ou pour dir nivo tou kote, nivo gouvernman, nivo piblik, nivo biznes, nivo partou. I annan lentere. Selman ki zot bezwen fer, Sylvie? Wi. Fodre zot konpran, gete, 10 000 dolar la, i en kakayonyon pour en proze koumsa. Ou aret krwar 10 000 dolar en gran larzan. Nou pe koz de milyon e trilyon dolar. Non, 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 non. Ou pe koz en pe milyon dolar. Wi. Sa pour konmanse. Pour konmanse. Me apre, i pou anmenn ou bilyon dolar. An reveni. An reveni. Me get sa, si ou pa debout. Si bon, nou kapab servi sa mo, return of investment. I pou ekstra. I pa zis return of investment fizik, me moral, me moral, kiltirel. E ou konnen ki mon ti a kontan? Nou retourn kapital kreol Sesel. Nou'n perdi li la. Msye Etienne, letan pa dan nou faver, en dernyen mo pour bann zenn ki pe ekout ou ozordi, ki ou sirman annan krwayans enorm ki zot in pare pour en tel proze, zot in pare pour en tel vizyon, zot in pare pour envestir zot lekor dan en tel proze. Petet en dernyen mo pour zot? Mon donn en dernyen mo avek en legzanp. Wi. Yer swar, i annan en zenn Seselwa, i annan en proze, i pe fer en seri 12 episod. Wi. I ti call mwan semenn pase, i dir avek mwan, mon le ou ki diriz sa seri, akoz mon le ki nou perse enternasyonalman. Mon kalite. mon met tou mon keksoz profesyonnel. OK, nou, mon dir, konmans montre mwan tou keksoz, whatever. E yer swar prezan, ler mon'n fer en kontrandi avek li, kot nou'n arive, in call mwan, i vini, nou pe travay ziska 8 er, 9 er diswar, mon'n enpresyonnen par en zenn Seselwa. E i dir ek mwan, ler mon get ki'n fer, son casting, son costing, son tel dimoun pour tou keksoz, ben, mon pa war akoz demen i pa vin en gran prodiser. Alor, mon gete, prezan mon konmans dir ek li, non, sa pa pou marse koumsa, pa mars koumsa, Tyonbo. Mon dakor ek ou. I aksepte. Vedir, an menm tan, the teaching is going. Yeah. E la mon dir, ler nou fer sa, fodre ou vann sa prodwi worldwide. Alor, mon pa pou kapab gete sa bann mistake ki mon war dan bann film menm ki pase lo SBC, enorm mistake, ki fodre aprann how it's done, konmsi vreman dan son domenn. Se pourkwa ki nou anvi anmenn sa bann profesyonnel. Alor, prezan mon dir avek, mon dir, ben zisteman, prezan mon montre li the project of Seychelles Film Academy, bann master classes, mon bezwen vin attend. Ler mon montre li sa konponan ki ladan, i mon wi. Be alor, e mon pe fer bann zenn Seselwa konpran. Ler mon ti kit isi, mon ti ale. Mon ariv deor, mon ti krwar mon konn en ta keksoz. Zis premye leson, mon konpran mon zero, mon bezwen konmans zero pour mon batir. Alor sa mon konpran. Me selman ou konnen ki enportan dan bann Seselwa, mon dir zot, zenn. Zot annan, zot annan. E ozordi, bann zenn Seselwa ozordi, zot annan en kantite potansyel akoz zot in ne dan lemonn teknolozik. Sa ki marmay 1 an i fer avek en telefonn mobil, konmela mon reste bet. Marmay 1 an mon'n vwar, en? Wi. 2 an, ler in ariv 3 an, mannyer i swipe, mannyer i fer, i enkrwayab. Alor, e ler mon pe get bann zenes, zot annan en lanmour entans pour lemonn film. Akoz nou medyatik, lemonn i vin medyatik. Me prezan dan sa medyatik la, ou pou bezwen konmans konpran ki mannyer zot plas zot kiltir, ki mannyer zot pas zot prop zistwar. Your storyboard of your own lives. Yeah. Of what inspires you. Of what, sa ki fer ou krwar dan en rev. Sa keksoz ki afekte ou lavi, ki ou le partaze pour fer sanzman dan sa lavi. Se sa lemonn sinema. Se sa lakiltir. Se bann konfli lavi li menm ki ou anmenn devan konman en kestyon ki ganny debate. E ou anmenn letik ladan. E mwan, mon krwar pour dir ozordi, sa bann zenn Seselwa, sa bann A-levels ki zot pe score, bann zot bokou pli bon ki nou letan, akoz zot annan bokou akse ek teknolozi. Wi. E pour nou aksepte, se ki nou bezwen konpran, nou bann piti fodre vin pli bon ki nou. Konklizyon. Vwala. Msye Etienne, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. En konversasyon vreman enteresan, en konversasyon ki sirman pou alim en dife, curiosity, mon sipoze, pour bann zenn. So, lo sa not, mon a remersye ou pour vini ozordi. E nou pou gard randevou pour en lot dat pour aprofondir nou konesans e nou konversasyon lo Seychelles Films Academy. All the best to you and your team, of course. Sesel e overseas, partou dan lemonn, bann diferan partner ki pe parti. E lo sa not, mon a dir ou bonn sans pour 2024, Mersi bokou. avek ou proze. Medam e mesye, pour ou sa zenn ki enterese parey Msye Etienne in dir dan lemonn sinema, i annan sitan bokou pour fer, teknikal, akter, etcetera. Sa lemonn i enn ki vas e annan bokou loportinite. E pour ou sa dimoun ki petet annan sa posibilite pour fer sa rev vin en realite, mazin nou la pour nou bann zenn. Msye Etienne, vitman. Dernyen, mon ti a kontan dir Seselwa. Wi. Mon krwar si en zour, mon ti a kontan vreman mon lizye fermen, si mon tande en pti Kreol, si mon tande en pti Kreol Seselwa in ganny en Oscar. Pourquoi pas? I kapab, ou kapab. Ou osi ou en dimoun, ou osi ou annan talan. Kontinyen reve, me kontinyen travay pour fer ariv vin vre. Vwala, mon krwar napa pli bon konklizyon ki sa. Pourquoi pas, si ou sa zenn ki pe rev en zour debout pour ganny sa Oscar, mazin Msye Etienne ler i ti dir sa lo televizyon, met li dan ou congratulations speech. On this note, sa se ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.